L'interview con Giuliano Giuliano Cosa abbiamo Mi ballo Allora devi chiedere A me come mi chiamo Come si dice? Grazie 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 Per rispondere mi chiamo Giuliano Per te posso fare la domanda e risponde? Vabbè No, devi rispondere a te Ok, rispondo io Moje Moje meno je Andrea E vai Allora lo chiedo io Ripando, ripando Grazie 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 ok, listen to listen to is imbratato imbratato ok, imbratato no problem imbratato imbratato no, diahane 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 is good is traditional uh florence style of god dog is god dog diahane but diahane is extended in slang nian ok ok another this is this is art ok no it's china i don't like china i hate china i hate china i hate china no ok now this is a little bit hard come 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 you must say ok la hojahola con la hannucha con la hannucha con con la hannucha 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 horta horta yes it's hard it's slang because there is io voglio un cocco cocco, non cocco io voglio cocco cazzo io voglio un cocco stand up to my face come a boss ok non ci fiamme nooo non ci fiamme nooo scrupposo va bene uau uau mappe non so qualcosa kaw Ciao! Ma ti sto alla merda, bello! Lenka! Interview! Interview! Are you ready? Ok! Porca? Porca? She say porca? No! Clabca! Clabca! Ah, Clabca! Ok! Lenka! Lenka, you have learned with Marcela Italian lesson? Ok! Ok! Lenka! For Lenka is easy! Easy! Ciao! Mi chiamo Lenka! Brava! Ok! Hi! My name is Lenka! Ciao! Ciao! Lenka brava! It's good! Good Lenka! Marcela! Hi Marcela! Say something! And then he is My name is Marcelo! My name is Marcelo! Well, I am too strong! Good! Hello! Bobiscca! Bobiscca! No! No, I am done in the Vista. My name is Marcelo! perchè? perchè io si prendo la macchina con gacchia della sbaventata NOOOOOO Vedi, vedi, vedete vedete quel ragazzo lì che ora vi farò vedere io questo ragazzo qua tra un po' questa volta lo devi spaventare ma è un coglione io spero se lo faccio qua è un coglione lui non ha capito che io voglio lui io lo amo Sì, è un partito con il due Giulio, per chiudere could you stop from all that I'm trying to get some per chiudere